МВД-нь следствиянь аппаратось те икелепелень следствиянь покш структура, кона ваны закононь 93% весе коламотнень. Петр Первоень пингстэ ютавтовиця судебной реформатнень топавтомсто панжовить следствиянь васенце канцелярият. Следствиянь комитеттнэ ульнесть масторонь 44 губерниятнесэ. Покш полавтомат те системасонть кармасть ютазь пингень 33-це иестэ. Следствиянь аппаратонть теемась мольсь дознаниянь, а седе мейле прокуратурань органтнэсэ важодицятнень эйстэ. Истя лиссь отставкасо юстициянь подполковникенть Михаил Бадягин мартояк. Армиядо мейле карми тонавтнеме васня Обран ошонь МВД-нь высшей школасо, а мейле Калининградонь МВД-нь тонавтомань таркасо. Мон понял, что уголовный розыск это тяволь монь тевесь. Мон почему сынь следователи. Следователь мой нормально весе мольсь тевтне. Весе еще куда мерем, ну, нарекания тест ульне, за расследование уголовных дел. Конюх не очень ламо ульнесть, конечно. Месть куда те уже бумажную, допрос, месть ведь ответ весе конюсу оформляешь, конюхту мезяк кедярась, весе голь коню. Важодеманзо ушодызе Покш Березникбуесэ, топавтсь сеске зярыя тевть. Милициянь прявтось тень редизе, шнызе ушодыця следователенть. Весемезэ тосо савсь важодемс ансяк кавто иеть. Кемкотово иетнень перть, зярс важодсь те системасонть, кедьганзо ютасть истя ламо тевть, што а сеске кирдеви мельсэ васенцесь. Важодемань шкань перть кирдиль мель, эряви весень марто кортамс вейкетьстэ, а эряви покшкавтнемс пря. Ломаненть а эряви унижать. Вот, а эряви. Мартонзо кортамс, как ломань, ломань марто и все. Как говорится, на равных. И вещи карми нормально. Иногда тевенть а кенерят, то что кудосо марту особенно вот обвинительное заключение знярдо сёрмадат уже, вот кудосо сайсак, вот если будет сейчас кодамо требование к обвинительному заключению, вот, да, то что от руки бы знярдо сёрмадовляль. Бадягинтнэнь кудораськесэ колмо эйкакшт ды колмонест пурнызь тетянзо кинть. Весе юристт. Василий нилеце курссо тонавтнемстэ пшкадсь тетянзо туртов, штобу саевлизь важодеме. Истя лисськак. Следователекс важоди кемнилее иеть. Важодемань стакачитнень лангс апак вано, пурнызе тетянзо кинть ды а янкси. Помню, в детстве я видел, что отца не было дома, поздно приходил с работы. Вот, тем не менее, уже в то время, в детстве, понимал, что работа очень важная, социально значимая, поэтому, не сомневаясь, выбрал этот путь. На работе больше времени проводим, вот, потому что эта работа требует большой самоотдачи, большого внимания. Вот. Без этого достижение положительного результата невозможно. Александр Калигин истя жо топавты следователень тевенть. Профессиянть пурнамодо икеле превс путома вешсь тетянзо кедьстэ. Следователенть важодемась койсэнзэ малавик журналистэнь тевентень. Истя жо сави ламо шка ютавтомс ломантнень марто кортамонть лангс. Неень следовательтне пшкадить ветерантнэнь туртов, ёвтыть тенст лембе валт. Тынь шкань ды минек шкань следователень вейсэнди вейкесь. И сестэ, и ней минь важодтям сень кис, штобу сеть, кить тейсть преступленият, отвечавольть теезень кис. Сюкпря ёвтатано ветерантнэнень се опытэнь кис, конань макстадо минек. МВД-нь системасо следствиянь органтнэнень 95 иетнень топодеманть марто Российской Федерациянь Внутренней тевень министерствань прявтонь полавтыцясь Александр Романов кучсь Михаил Васильевич Бодягиннэнь сюкпрянь валонь ёвтамо. Косо арси следственной органонь ветеранонтень кеме шумбрачи. Елена Полшкова, Андрей Климантьев, Кулят.